Gojilo batte ami siddigol guri hujuli ragi. Se loge ami Ajoy Chakma, tareyo ei adamor murubbi, tareyo ta hadiragan gojilo balitte mui siddigol guri hujuli ragangor. Amar Mandola Muluk Gorba Doctor Ratna Bhante Mahathero, se loge Bihari Sramon, amar Mandola Gorba Bihari Chakma, Bihari Sramon, amar Mandola Anandabasi Chakma, tareyo tar asononat gojilo batte mui siddigol guri hujuli gorongor. Se loge aro Hanjanpurottun ecche amar Changma jat baledi ham guriye Dangu Gogon Chakmareyo ta asonan gojilo balette mui siddigol guri hujuli ragangor.